Nú hins vegar komið að nýrri íslenskri heimildamynd sem nefnist Staðarákvörðun óþekkt. Myndin fjallar brotlendingu flugvélarinnar Geysis á Vatnajökli í september árið 1950 og þá atburði sem fylgdu í kjölfarið. Dagskrárgerð annaðist Egill Eðvarsson, umsjón hafði Rafn Jónsson en myndin framleidd af Sagafilm. Millilandaflugvél loftleiða var á leið til Íslands frá Luxemburg í gær en hefur ekki komið fram. Síðast heyrðist til Geysis klukkan 22:25 í gærkveldi fyrir suðaustan land og hefur flugvélarinnar verið leitað í alla nótt og í morgun. Áhöfnin var 6 menn. Magnús Guðmundsson flugstjóri, Dagfinnur Stefánsson flugmaður, Guðmundur Sívertsen loftsiglingafræðingur, Bolli Gunnarsson loftskeytamaður, Einar Runólfsson vélamaður og Ingigerður Karlsdóttir flugþarna. Engir farþegar voru með vélinni. Þannig heyrðu margir Íslendingar í fyrsta sinn hvarf flugvélarinnar Geysis TF-RVC í hádegisfréttum Ríkisútvarpsins þann 15. september árið 1950. Á þeirri stundu grunaði engan að Geysir hefði brotlent á Vatnajökli í myrkri og skafrenningi kvöldið áður. Það stór stund í lífi áhafnar Geysis sem hittist í dag í fyrsta sinn í 50 ár. Ætlunin að rifja upp atburðina sem gerðust fyrir hálfri öld og að heimsækja slysstaðinn á Vatnajökli. En þangað hefur ekkert þeirra komið síðan björgunarleiðangur heimtiðu þaðan úr Helju í september árið 1950. Dagfinnur Stefánsson flugmaður fyrstur mættur og í tilefni dagsins hann auðvitað í hvítu vindúlpunni með skinnkraganum sem hann klæddist forðum þegar hann komst illa slasaður af jöklinum. Þetta eins og sagan. Aðrir úr áhöfninni eru Ingigerður Karlsdóttir flugfreyja, Magnús Guðmundsson flugstjóri og svo Einar Runólfsson vélamaður. Einar búsettur í Bandaríkjunum og kom sérstaklega til landsins í tilefni þessara endurfunda áhafnarinnar. Þeir Guðmundur Sívertsen sem var siglingafræðingur og Bolli Gunnarsson loftskeytamaður í áhöfn Geysis hins vegar báðir látnir. Þau Alma Lindqvist, kona Einars, og Hjalti Pálsson, eiginmaður Ingigerðar, einnig með í ferðinni. Til að komast á slysstaðinn farið með þyrlu Landhelgisgæslunnar TF Líf, öflugu björgunartæki sem ekki var til að dreifa fyrir hálfri öld. Fullkominn búnaður og þrautþjálfuð áhöfn bíður Geysis áhafnarinnar, en aðeins Magnús og Dagfinnur hafa áður flogið í þyrlu. Ingigerður og Einar stíga í fyrsta skipti borð í slíkan fararskjóta. Undirbúningur þessara ferðar hefur staðið yfir í langan tíma. Brýnt að veður verði gott á jöklinum þegar þangað komið, því engan úr áhöfninni langar aftur á jökulinn í vonsku veðri, eins og þau þurft að þola dögum saman við slæman aðbúnað eftir slysið. Ósjálfrátt hljóta menn að leiða hugana því hvernig sagan hefði orðið öðruvísi á jöklinum ef tækni nútímans og björgunarbúnaður hefði verið til staðar þá, því á þessum tíma var nánast engu til að dreifa í staðsetningatækni nema reykúlum, útfarsbylgjum og ófullkominni lórantækni sem átti það til að bregðast ef eitthvað var að veðri. Flak flugvélarinnar Geysis og önnur ummerki slyssins löngu horfin í jökulinn, en minningar áhafnarinnar þessa örlagaríku ferð gleymast seint.
Hvað varst að gera þennan dag sem að þú varst kallaður út í fríi, manstu það? Já, ég man það. Ég var í fríi og var heima á Ísafirði. Ég kem þaðan og var bara hjá foreldrum mínum. Og þá hefði loftliðið fengið einhvern leigutúr fyrir amerískt fyrirtæki að fara til Luxemburgar og sækja annarkvort farþega eða farangur. Loftliður hafði gert samning við Seaport World Airlines flugfélag og að fljúga fyrir þá fraktflug milli Luxemburgar og Bandaríkjanna. Og þetta var fyrsta flugið sem við vorum að hefja. Það var ákveðið að Skymasterinn færi í þennan túr og jú, við vorum held ég, ef ég maður rétt, kölluð saman með litlum fyrirvara þarna einhvern tíman í eftirmiddaginn og ég held við ekki farið upp stað fyrir kvöldið, ef ég maður rétt. Ég var nýkomin frá New York og var ekkert fann að hvíla mig og þá hringi Margrét Guðmundsdóttir í mig og spyr hvort ég geti farið fyrir sig því hún sé lasin. Svo ég segi, ég verð nú að fá að sofa í svona 2-3 tíma og svo fekk ég það. Svo fórum við London með nokkra farþega, settum við þar af og til Luxemburgar og þá reyndist að vera bara frekt sem við ættum að taka og þá þurfti að taka alla stólana úr og undirbúningur undir það tók dálítinn tíma og þetta droslátt fram á kvöld eða fram eftir deginum eða færum við aftur. Þetta var katólskt ár í Rómaborg og hafði komið mikið af fólki að vestan til að taka þátt í þeirri hátíð og nú var þetta fólk á leiðinni vestur aftur og það kom í okkar hlut að flytja farangur. Það var mikill farangur sem að þetta fólk var með á leiðinni vestur. Fræktina sjálfa þá var mér bara sagt í stórum dráttum hvað þetta væri. Það var svona skrautsteinar, myndavélar, úr, postulín og svo framvegis. Þáttið af fatefni og slíku. En reyndist nú vera svolítið fleira þegar tilkom. Til dæmis var líkkista þegar okkur var ekki sagt frá. Og síðan voru 18 hundar í búrum. Þetta gekk ágætlega upp og það var náttúrulega mikil vindur í lofti og svona ekki mjög mikil ódýr en svona eins og þungundir alltaf, þetta vélinn sem náttúrulega mjög hlaðinn af vörum. Það var ansett djúplægt að fara suður með landinu og ég hafði hugsað mér að vera hérna austan megin í henni, þannig að vera rétti megin vegna vindsins og þannig við fórum Færeyjar sem svolítið austar heldur en þú þekkir nú að við farið. Og frá okkar sjónarmiði, ég meina þá gekk allt eðlilega, það var ekkert sem að við þóttum vera vissir þegar fórum við Færeyjar og tóku það stefnubent á Vestmannaeyjar eins og það gera ráð fyrir. Það var einhver smávegis ís, það var ósköp lítið og við vorum nýbúnir að vera að kíkja út á Dagfinnur og ég að kíkja út á vængina, sjá hvort við sæjum nokkur mörkum ís og það var sára lítið. Ég var nú að mestu leyti fram í þarna megnaðarleiðinni eða til Færeyja fyrst og þá kom Magnús Guðmundsson flugstjóri og hann leysti mig af og ég fór aftur í íbóið. Það var vanalegt á þessum skæmasti vélum að það var skipst á að sofa því að þetta voru svo langir leggir í okkur. Við höfðum flogið þarna og síðasta sem að ég man eftir að hafa séð að ég held að við höfum séð eitthvað niður í Færeyjum og þá virtist allt vera í fínasta lagi og við á réttri leið. Guðmundur sem var siglingafræðingur, hann var búinn að koma til mín og segja mér það að við ættum eftir svona, varum að fara við Vestmannaeyjar, ættum eftir stutt
til lendingar. Við skulum vera tilbúin með pappirana. Ég sofnaði nú eitthvað þarna og ég man nú ekki hvað langur tími leið, en svo ég vakinn upp og beðin að koma strax fram í. Og þá tek ég eftir því að allir heiflar eru á klifurafli og það virðist vera að koma, það var ótiltöluverð og ég sá það þegar ég leit á rúðurnar frammi, það var komið mikið lýsing á véluna. Svo við erum nú í skýjum og það er komið myrkur og það leið svona sem mikið lýsing á véluna, gluggarnir var allir lokaðir og svo fer vélinn svolítið að hægja á sér og hérna. Þá segir Magnús að við höldum alla hæð, við verðum að brjóta ísinn af vélinni og það er nú vanalega ekki gert að brjóta ís á meðan ísinn til sjálfur heldur þegar komið er út á þessum gömlu vélum, það var þannig og það var ákveðið að brjóta ísinn af og ég man ekki eftir, það var takkinn sem þurfti að ná í, hann var dálítið hátt uppi og sennilega hef ég þurfti að teygja svolítið úr mér og jafnvel að losa öryggisbeltið. Ég var að biðja vélamannin að bæta aflinu við og Dagfinn að setja ísingar, að brjóta ísinn af og bara skeiða á augnabliki. Við reyndum að því aðra flugvélar að kalla fyrir okkur því að fjarskipta skiljarnir voru dyntótt. En það hafði enginn haft samband við RFC. Það er ömurlegt að ná ekki sambandi af flugvél. Flugvél týndist það sem á orði komast að. Það er ömurleg tilfinning af flugumferðarstjórum. En við vonum það auðvitað. Þetta gæti verið rafmagnsleysi lengi vel og við gerðum okkur vonir en hún dvínaði eftir sem tími leið. Við vissum náttúrulega flugþol vélarinnar og fjarskiptin að þau voru eins og þau voru á þessum tíma afar slæm og sama hátt og flugleiðsflugu tæknin og það voru hérna mjög langar mínúturnar eftir því sem nær dró að eldsneyti var búið hjá flugvélinni. Já, ég var mættur út á flugvelli þetta kvöld með áhöfn til þess að taka við Geysi og við áttum að halda flugin áfram vestur til New York og við byggðum auðvitað eftir því að vélinn kæmi en svo fórum við upp í flugtök með að hvað væri á fréttafinni og þá hafði ekkert heyrst í henni í nokkurn tíma. Viðbrögð flugumferðarstjórnarinnar eru ef sambandsleysi verður fyrst að lýsa yfir óvissu ástandi. Ef engar fréttir berast við fyrirspurnir þá er lýst yfir viðbúnaðarástandi eða alert phase eins og það kallast á ensku. Og þegar ennþá lengra er umliðið, það er matsatriði, eldsneyti þrotið og horfur orðnar ísíkilegar er lýst yfir neyðarástandi og það var einnig gert. Fjöldi manna leitar nú á Suðausturlandi og er leitað í 3 og 4 manna flokkum á hálendinu og væntir flugumferðarstjórnin þess að þeir sem því geta viðkomið veiti aðstoð við leitina. Leitað hefur verið með allri suðurströnd landsins, allt frá Reykjavík og austur í átt. Öll þjóðin var harmi slegin og fylgdist í ofvæni með leit vélarinnar sem fyrst var álitið að hefði farist í grennd við Vestmannaeyjar. Ég fekk nú ansið slæmt högg hérna framan á
hérna framan á augun og nefið með mun að hún sleikir líklega bara, þú veist, jörðina en vinstri vængurinn þó meira þannig að hann rifnar af og við það held ég bara að vélinn hendist upp í loftið og fer á hvolf og þá finnst mér ég að liggja einhvern veginn í lausu lofti það ekki að fara eða að koma heldur bara í lausu lofti en til mig altså samt nokkni viss að við séum að fara í sjóinn. Ég held sko þegar ég ranka við mér þarna og að þá held ég að ég sé sjó yfir sko því við sagt að við séum í Vestmannaeyjum og þá náttúrulega dett mér helst í huga að við séum komin í sjóinn. En það var svo skrítið að því ég fekk svona framan í mig það var ekkert salt. Svo ég hugsaði mér þetta ekki sjór, þetta snjór. Síðan veit ég ekki meir, ég steinrótaðist og svo vaknaði ég eftir nokkra stund, þá var mér orðið kalt, ég var bara á skyrtunni, það var skafrenningur á jöklunum og nístingskuldi og mikill vindur og ég fann að það blæddi mikið úr andlitinu og ég sá ekki neitt í kringum mig en heyrði af fólki það að segja hvar Dagfinnur? Og hún kemur, eins og ég segi, hún kemur á hvolf en framparturinn það svo stjórnklefinn, svo kemur eldhús og eldhúsið þá eins og hún bara snúist þannig að nefið á vélinni er á hlið og glugginn sem til hliðar við mig, hann nú komin beint upp. Ég endaði nú ofan á Magnúsi því að vinstri hliðin á stjórnklefanum var niður sko. Hún hafði þá snúist í sundur rétt fyrir framan vænginn sko. Þá brotnuðu kinnbeinin bæði og stór skurður sem kom fram á andlitið og annar staðar og var með opið munnin og sem rifnaði bara upp mikið og svo fyrir utan það náttúrulega ég hef náttúrulega finnst heila hristing og allt eftir því. Við vöknuðum til rænu held ég eða til lífsins mjög snögglega held ég bara því að við vorum eiginlega á stundinni byrjaði að reyna að koma okkur út og það var nú náttúrulega svarta myrkur en það hefði vild okkur til að Magnús hefði verið með lítið vasaljós í brjóstvasanum á skyrtunni sinni og það hefði hrokkið úr vasans og svo vel vildi til að það var svona slökkvari aftan á því og hann hefði sennilega rekist í eitthvað slökkvarin og kviknað á ljósinu annars hefðum við aldrei fundið það og verið þannig í gjörsamlegu myrkri sko. Ég hugsa að hafi nú bara bjargað okkur sko að það var 2 metra hár snjór, nýfallinn að við sko förum alveg, við keyrum á fullri ferð inn í hennar snjó og ég hugsa að það hafi bjargað okkur. Og svo þegar eina lá svona á mér þá tók ég í svona fótinn svona eins og hnéð og sett og það hann að sparka í rúðuna. Glugginn fór út og það munaði held ég minnst að ég færi á eftir. En svo einhvern veginn að sjálfu sér þegar maður hleypur út, ég veit ekki, maður hugsar ekkert held ég, þetta kemur bara sjálfu sér. Þá hleyp ég meðfram vélinni, þarf að fara yfir vanginn sem hann heila sem var og þar stendur Ingigerður og rópar á hjálp. Mér fannst hann aldrei ætla að finna mig, það var svo mikið rok og snjór. Og hann næri mér út úr þessu gati og ég var öll rifin í blóði og móleg, sko því ég var svo brotin líka. Ég var með 3 hryggjarliði og viðbeinið og 7 rif, allt brotið svo ég átti erfitt með gang og erfitt með andadrátt. Það hefði verið hlýtt og gott í vélinn náttúrulega og hérna við vorum á skyrtunni og sokkalestanum sumir í
rokinu og snjódrífinni. Og þá kemur Dagfinnur skríðandi þarna út úr vélinni og að reyna að koma sér eitthvað áfram. Þá stóð áhöfnin hana fyrir utan flakið og var að bíða átökta þegar það losnaði þarna súrefnis út og annað og það var óttinn við það myndi kvikna í vélinni. Það lag súrefni sem var í töngum niður í lestunum, svo við vorum hálf smekir við að fara inn aftur ef að olía kemst í súrefni þá veit maður náttúrulega flestir hvað skeður. Svo við biðum þarna úti í kuldanum og þangað til að það hætti. Ég stóð með þeim þarna svolítið stund en svo var svo kuldið svo mikill og það var bara að líða yfir mig aftur. Og ég bara hljóp inn í flakið aftur og hendi mig bara út af einhverstaðar. Og þá fór ég aftur í öngvit. En heima biðu ástvinirnir í óvissu, ungt fólk sem var að hefja lífið og öll þjóðin fylltist hluttekningu í garð þess. Hugur þjóðarinnar var með flugliðunum og Geysi og fjölskyldum þeirra. Já, það vildi dálítið svona sérkennilega til. Ég var í saumaklúbbum kvöldið og móðir mín náttúrulega badfóstra og ég og vinkona mínum að labba niður Bankastræti þá sé ég rútubílinn sem þeirra áttu þannig og Guðjón bílstjóra verið farin á skrifstofu loftleiðar. Svo ég segi við vinkona mínu, komu við hjá honum og vita hvernig vélinni er að koma. Já, og þá segir hann mér að vélinn sé bara á leiðinni að lenda því hún sé að vera hálftíma á undan áætlun. Svo ég segi, það er nú gaman að fara út á flugvöll, ég aldrei tekið á móti Einari hennar og koma úr flugi. Við vorum nýkomin frá Ísafirði og ég man þegar ég var að þú kom mér hárið. Og svo fer ég beint í símann til þess að spyrja eftir vélinni. Og þá svarar minni mig Sigurður Magnússon og segir, já við höfum nú bara við höfum ekki heyrt í henni í hálftíma. Svo sé ég að Alfreð kemur, Kristinn og allir þeir yfirmenn sem þá voru og enginn vill tala við mig. Og klukkan er orðin 1 og mamma veit ekkert hvað ég er niðurkomin, svo ég segi nokkur að fara í bæinn því það veit enginn hvað ég er og badfóstran er alltaf komin í vandræði með komast ekki heim. Og þá hellist yfir mig óttinn að því ég hafði aldrei fengið svona svör. Svo veit ég ekkert fyrir klukkan 6 morgunin að þá kemur tengdapappi og bankar upp og segir mér þessu ósköp. Nú, svo las ég það í mokkanum klukkan 8 að hvað hefði skeð. En þá vildi það þannig til að það heldur svo margir að ég hefði vitað strax þarna nóttina. Svo það var ekkert verið að koma til mín. Þá bjó ég á Vesturgötunni hjá ömmu minn og afa, Vesturgötu 38. Og það var, mér fannst skrítið að það komið svona menn heim og ég þekkti ekkert þessa menn og voru að tala við afa lengi og síðan var ég kallar inn í stofu og náttúrulega fyrsta sem ég datt í huga því við strákarnir vorum alltaf niður í slipp og alltaf að gera eitthvað af okkur og nú hefði allt komið stutt, ég man ekki hvort að við smíða fleka og silt út í gróftið eitthvað sko. En það var nú því miður heldur alvarlega, þarna var verið að tilkynna mér að hefði ekki spurt til Geysis og pabbi var það náttúrulega. Já, svo líður þessi nótt og ekkert gerist og alltaf minnkar vonin. Og ég var nú ekki vel á mig komin líkamlega því að ég gekk með son okkar þá. Var komin 3 mánuði á leið. Og ég svo var ekkert annað ekki en að bíða og vona. Ég var út á flugvelli að taka mótinni og þar var nokkuð af fólki og það endaði svo með því að Morgunblaðið var búin að fá þessa frétt og þá taldi Sigurður, hérna það ekki blaðafulltrúi hjá loftleiðum,
hann var kennari á Snæfellsnesinu, þá var ákveðið að fara heim til eknanna sem henni héldu að væru. Svo ég ók honum þangað, niður í heitt og kalt, þar áttu ein heim upp á lofti og til þeirra ég fór ekki inn, ég var bara bílstjóri. Svo keyrði ég hann heim og fór svo heim til tengdaforeldra minna til Vangi. Svo var bara beðið með ósköpum auðvitað og hræðslu hvað verður, hvert þeir finnast eða hvað og þetta voru langi dagar. Dagarnir voru sannarlega langir og biðin erfið án þess að nokkuð fréttist af vélinni eða menn hefðu hugmynd hvar hún hefði farist og öll þjóðin fylgdist áfram með framvindu mála. Við veltum mikið með því hvar við varum. Við gerum okkur ekki grein fyrir að við varum á Bárðarbungu. Við töldum okkur miklu frekar vera á Mýrdalsjökli eða Eyjafjallajökli. Og ef að við hefðum nú farið eftir því og farið að ganga í suður, að þá hefði það verið endalaus ganga bara suður allan vatnið. En sem betur fyrir þá gerum við það ekki. Það var lítið annað en að sita og skjálfa sér til hita og reyna að búa að Dagfinni til dæmis, hann hafði fengið þarna andlitshögg og skar á sér vörina, efri vörina alveg og upp í nef svona aðeins og reyndum að ýta því svona saman og setja á það plástur eftir bestu getu. Já, það var nú enginn sem yfirbugaðist, held ég. Heldum allir svona haldið að þetta okkur myndi vera bjargað. Nú, Katalína Prófbátur vestmenningur var inn í skýli og við tókum hann út úr skýlinu og fórum á loftir að leita. Við flugum suðurstrandina og austfirðina og það var, eftir því sem ég man best, að þá var mjög gott skyggni og mjög gott til leitar nema akkurat á Bárðarbungu þar sem að flagg vélarinnar fannst skömmu seinna. Hafði heyrt til vélar yfir Álftafirði eystra og það var auðvitað möguleiki sem sjálfsagt var að athuga en þetta gæti verið hvað sem var þess vegna. Og morgunin þegar fór að birta og við fórum að sjá framan í hvert annað, þá vorum við þannig nokkrir okkar töluvert blóðugir í framan og við heldum að við verðum jafnvel eitthvað slasaðir en þá hefði þetta verið megnið að þessu blóð úr Dagfinnis. Nú allan þennan tíma þá við vissum að það yrðum að reyna að koma boðum frá okkur og í vélinni, eins og var í öllum millandavélum, að þar var neyðarstöðvar og við þurftum einhvern veginn að ná í hana. Við fundum exina, neyðarexina sem í vélinni, hún að hjartast. Og við fórum bara að höggva hérna kassa í sundur, taka úr dótið og smá að fíka okkur inn að sendinum. Og það endaði með því við náðum honum. Okkur gekk aldrei illa að halda loftnetin á lofti með flugdrekanum út af ísingu. Það hlóðst ís alltaf á loftnetið og drekan. Það var svo vont viður að þess að 4 daga það var eiginlega ekkert hægt að sjá neitt út eða neitt. Kaf, snjór og rok og... Það var ekki fyrir enn síðasta daginn. Það daginn sem fundur þá rétti til og gerði nokkuð gott viður og þá gátum við komið upp loftneti með að setja upp sérstaka ballón, svona blöðru, sem að tók loftnetið upp. Við eyddum tímanum mikið í að fara í gegnum farangurinn og man nú ekki hvort að það var nú fyrsta daginn kannski
ekki farið að sverfa til hungurs enn. En síðan fórum við að grafa í farangrunum eftir einhverju ætilegu og Magnús hafði fundið 2-3 samlokur og skammta 1 bita mann á dag og svo snjóa. Fundu nokkra tepoka og einhvern ketil, gátum hoggið gat á bensíntankan á vélinu og kveikt svolítið eld og soðið vatn. Og það kom sér ágætlega. Það fjaraði krafturinn náttúrulega af matvæla skorti og það var talað svo sem að fara á eigin spýtur af jöklinum en það var alltaf fellt með meiri hluta atkvæða. En þessar daga sem við biðum þarna, þetta voru einni 5 dagar þarna áður við fundumst, að þá var maður að rýna út í hríðuna, maður var ímynda sér að maður sæi menn vera að koma þarna og eitt annað bara hugarórar og vitleysa, sko. Bolli fann litla myndavél í farangri sem var þarna með inn í vélni og hann tók svona sá filmur sem var í vélni. Það var eitthvað að segja við að til hvers taka þessar myndir. Og það getur nú vel verið þegar þú finna okkur ekki við höfum döið hérna að vélinn finnist. Og hann geta séð hvernig okkur leið inn í flækinu. En ég man eftir að eina nóttina og dreymdi mig Magnús og þá lá hann í jöti í fjárhúsi og hann leið mjög illa. Og ég nú frekar bergdreyminn en ég vissi hvernig ég átti að þýða þennan draum nema að það kveikti frekar von. Einn dag ég að fara inn í fataskáp hjá okkur og þar var náttjakki af Einari sem var með sömsprettu. Mér fannst bara að einhver kom aftan að mig að segja að þú gerir við þennan jakka því að hann kemur. Flugvélin Geysir fannst í dag upp á hábungu Vatnajökuls. Áhöfnin öll á lífi og ómeidd. Tæpum 3 sólarhringum eftir að Geysir týndist nam Kristján Júlíusson loftskeytamaður á varðskipinu Ægi ógreinileg merki SOS UTH Unknown, All Alive. Staðarákvörðun óþekkt, allir á lífi.
og síðan heyrði hann kallmerki vélarinnar TF-RC. Fréttin fór sem eldur í sinu landið. Þjóðin fagnaði fréttunum og kaffihús í Reykjavík buðu upp á frítt kaffi í tilefni dagsins. Menn allt land höfðu leitað vélarinnar úr lofti eða gengið hálendið og með ströndum. En leið og fréttist að fundi vélarinnar veltu menn því fyrir sér hvernig best væri að standa að björgun fólksins. Fyrir valinu var að fá 15 vaska akureyringa undir stjórn Þorsteins Þorsteinssonar, framkvæmdastjóra ferðafélags Akureyrar, til að fara á jeppum inn undir jökul. Hópurinn bjó sig í skyndi til fararinnar og sameinaðist í Reykjahlíð 8 manna hópi úr Reykjavík sem hafði verið á ferð á hálendinu en komið í Reykjahlíð til að bjóða fram aðstoð sína. Að morgni þriðjudagsins 19. september, rúmum sólarhring eftir að fyrst heyrðist til flugvélarinnar, var svo haldið af stað inn á hálendið á gömlum herjeppum ásamt vörubíl sem var með megnið af búnaðinum. Menn höfðu nokkuð rætt hvaða leið væri best til að komast á áfangastað og ákváðu eftir að hafa fengið upplýsingar frá Reykvíkingunum í hópnum færð á hálendinu að fara herðubreiðalindir, upptippinga, vaðöldu og sandana norðan Vatnajökuls inn að Kistufelli. Þetta var ekki stysta leiðin, en svo þurrasta og greiðfærasta. Mesti farartálminn á leiðinni var Lindá, sem stóð þó ekki í vegi fyrir leiðangursmönnum. Á leiðinni hugnaðist þeim að tína hvannir sem síðar voru notaðar sem merkistangir til að rata niður á jöklinum og komu sér svo sannarlega vel. Það var svart og frost og eldur og alveg. En við fórum eiginlega heklaust í herðubreiðalindir og vorum komnir þar í Birtingu minni mig og þá voru komnir í hópinn 4 bílar frá það heiti Litla ferðafélagið í Reykjavík. Það var farið austur fyrir Líkifjöll og alveg inn Urðarháls, lengra komist ekki bílarnir og þá var stutt í Kistufellskrikan sem í kriti milli Dingjujökuls og Kistufells. Og þá var dagur ekki að kvöldi kominn og bjart eða svona sæmilega bjart í fröðrærum en allstaðar illviðra, bólstrar eiginlega á fjöllum og leiðinlegt útlitt. Sumir vildu jafnvel fara bara kvöldið upp á jökul en það var þó undir eins ákveðið að reyna ekki að fara kvöldið, ekki að fara í myrkri upp á jökul og við getum bara búið okkur undir ferðina morgunin snemma og tjölduðum allir þarna og skrifum í boka. En það var búin að byrja talstöð sem til þess að geta verið í sambandi við flugstjórnum í Reykjavík. En hún kom seint og síðan meir. Hún var látin eða send niður í tjaldbúðirnar. En það myndi svo hrapalega til að eina hljóði sem heyrðist úr henni var þegar hún brotnaði á stórum steini. Klukkan 3 vaknar Þorsteinn. Þá nefnilega veðrið öllu verra. Það sá ekki glórugur á sér. Það var norðaustan hríðarhreytingur, nokkuð hvasst og afleitt náttúrulega veður til leitar. En býtum við, þegar kemur upp á fjallstoppinn, þá bara komum við í sólskinn. Og það bara glampandi sólskinn í Natanjökul. Já, björgunarleiðingur á leiðinni, komin að rótum Vatnajökuls, okkur tilkynnt að muni koma skíðavél frá Goose og Labrador. Hún myndi lenda í jöklunum og taka okkur til Reykjavíkur. Síðan kemur þessi vél og það með 3 manna áhöfn. Það á skíðum og hún lendir þarna og það tekst allt mjög vel. Og þeir reynda að fara í loftið, en það var engan árangur. Og þrátt fyrir það þeir voru með þessar flöskur sem kallað á ensku jet assisted takeoff. Þessar flöskur eru notaðar þannig að vélinn þarf að komast á stað á einhverja ferð
þá vorum við skotið. Við fórum öllum borð og 9 hundarnir. En hérna, hún bestist. Svo það var dálítið sjokk hjá Ameríkonunum. Því að þeir voru alls ekki klæddir til þess að vera neitt upp á jökli. Svo ég þurfti að byrja á því að finna þá föt. Og ég held að það reyndi í 5 skipti að komast til loftu og það tókst ekki. Síðan var að varpa niður krossvísblötu til þess að reyna að leta undir og hún sitt ekki í snjóin eins mikið í byrjun. Og þá átti ekki að reyna til þá og ég var sá eini sem að þetta var allir teknir af henni nema ég. En þegar ég gera það, þá þyrlast krossvísblöturnar upp í loftið og þær lenda í stýrinu. Og þeim bregður sig við það að þeir hætta við. Klukkan ganga 11 kom fyrst flugvél yfir okkur og þá segja þeir að við séum á réttri leið og þeir segja þá að við klukkan held ég 12:30 þá þeir skotuðu flugeldum frá Geysi og við sjáum þá og erum þá ekki nema svona bara klukkutíma ferð eða eitthvað svo lands frá þeim. Það var mikil spurning í huga flestra. Hvernig tekur áhöfnin á móti okkur? Ætlar hún að bíða eftir björgun með björgunarvélinni sem við köllum eða komið með okkur. En það var stóð ekki lengi á svari því að þeir koma á móti okkur sem einn maður og sagði við komum með okkur. Eftirfarandi skeyti barst flugumferðarstjórninni rétt fyrir skömmu. Öll sæmilega frísk og höfum það ágætt. Höfum haft sæmilegan hita í vélinni og nóg föt. Freka lítið að borða þar til nú, nóg af öllu. Getum beðið róleg. Og það var fagnaðarfundir miklu fagnaðarfundir. Það var óneittalega í gleði stund. Ég þekkti nú líka marga þeirra sko, frá þeim tíma ég var á Akureyri fyrir 1940. Svo það var mjög gaman. Og þá tók hann til sig til, hann var lögregluþjónn þarna. Og svo var hann Eðvarð, hann var líka með, þegar Sigurgeirs. Og hinn hét Jón, hann hét Jón Sigurgeirsson líka, hann var lögregluþjónn. Hann skaut alla undan hann. En skildi séperhundin eftir. Þau báðu mig að skjóta hann ekki. Heldur skildi við reyna að láta hann fylgja okkur heim. Og svo lagði leiðangurinn á stað og þetta gekk nokkuð vel. Ingigerður, hún gat náttúrulega ekki, hún hafði fengið slæmt
var á bakið og átti erfitt með gang og svo hún var sett á sleða. Þeir drógum ábyggilega 6 klukkutíma, sko. Svo þurftu að skipta því að það voru það Bandaríkjamenn þarna, þeir voru svo aðframkomnir sumir að hún skiptist á við þá, því að sittast á sleðan, Þeir höfðu merkt leiðin og leiðin upp og þannig að við höfðum leiðarvísir á leiðinni niður og það gekk alveg eins og í sögu að koma sér niður, það var ekkert mál, það var þarna síðasti spölurinn dálítið brattur og maður var nú engin stórskíðamaður. Mér minnir ég hafa nú tekið skíðina af og borið þau niður síðasta spölinn, það var heldur mikill bratti fyrir mig allavega. Já, við förum þarna niður og þá höfðu þeir reist tjöld þarna og við vorum alltaf nokkuð þreytt eftir gönguna niður á jöklinum og þetta plöngur sem var því fylgdi og nú þeir gaf okkur svona heitt að drekka og annað og við gáttum sofið vel þarna nóttina í tjöldunum. Og daginn eftir þá var veðrið ennþá gott, svo að það komu 2 vélar frá loftleiðum, Ansónin og frá Grömmanninn og þeir tók okkur heim. Það voru alveg yndislegir menn enn á norðan. Mér fannst ekki þeir að fengið nóg mikið þakklæti fyrir þetta. Það var gífurlegur fögnuður meðal okkar og alþjóðar yfir þessari björgun. Allir Íslendingar fylgdust með, svo sannarlega. Og það var eiginlega enginn sem sagði húrra, það var allir sem voru svona hálfklækir. En þetta var náttúrulega alveg sérstakt tilviljun að við skildum lifa eftir vikur, sko. Já, ég veit ekki hvort að einir 2 hafa sömu tilfinningar þegar að svona skeður. Það verður voða stutt í til dæmis það að maður felli tár. Við fundum mikla gleði og mikinn unað af því að vera búin að ná saman aftur. En ég held að frekari lýsing á þessu sé eiginlega ómögulegt að gefa. En þurfa að reyna þetta sjálfir hvernig það að heimta ástvin úr helju til þess að geta átt að segja á því hvernig það Hinni geta slegið þessu upp í grín og mærð og einhvers konar barnalega viðkvæmni. En það var það ekki hjá mér eða okkur. Við nutum þess og höfum nutið þess síðan. Notið þess síðan. Já, þetta eru 50 ár. Þetta eru 50 ár. Það er ekki lítið. Forseti Íslands, herra Sveinn Björnsson, sendi flugvallarstjóra ríkisins svohljóðandi skeyti í dag. Út af gleði fregninum fund Geysis og með þakklæti í huga færi ég yður og öllum öðrum sem hlut eiga að máli hugheilar árnaðaróskir. Vel skipulagt og vel framkvæmt leitar- og björgunarstarf vorið uppi af áhuga... En varla var þessu ævintýri lokið hið næsta tók við. Því uppi á Vatnajökli satt ný og fullkomin DC-3 flugvél bandaríska hersins sem forsvarsmenn loftleiða þeir Alfred Eliasson og Kristinn Olsen fengu fljótt augastað á. Svo þegar leið á veturinn og þá fóru Alfred og Kristinn að hugsa þarna upp á jökli sæti flugvél alheil Douglas DC-3 sem að þeir þekktu vel að því þeir voru með, það var Helgafelli var þá í flugi.
og þá hugsaðu sér gott til glóðurinn að það var nú nógu gaman að ná í vélina. Náttúrulega vissi að Geysir var úr sögunni og þá var farið strax að hugsa og hvernig þetta væri og svo komust inn að niðurstöðu að það væri hægt að fara þarna upp og fengur ráðleggingur það að þau gætu nota jarðvítu til þess að draga sleða og ýmislegt náttúrulega áhöld og þá sjálfa og söfnuðu að sér ansi mörgum góðum mönnum sem voru vanir í að vera á fjallum. Þetta var sprungun í vél sem það snjóa hérna niður og einhvern veginn voru menni spenntir fyrir því að reyna ná henni. Svo þetta var undirbúið að við veturinn og ég flög marga ferðir einsamallega sér upp á jökul. Þau fylgjast með henni, hvað fór með dýpra og dýpra í snjóin með snjórajöðin. Hún átti að rífast í parta. Ég sagði að þá skildi þau bara fara aftur heim til sín. Það ætti að náða að bjarga þessari vél. Það ætti að fljúga henni, það ætti ekki að rífa hana. Samningur var gerður og loftleiði borguðu 7 cent fyrir pundið í tómuvikt vélarinnar. Það var vitlaust veður, mikið snjólag, gekk á með stór hríðum og sérstaklega upp í jökulinn. Þar vorum við fyrir 2 eða 3 sólarhringa. Komst þeim ekki út úr kofanum eiginlega. Og þegar rofaði til að þá var farið bara upp á jökul. Rétt við sólar upp og þá var komið bara blank og logn og heiðskýrt og þegar menn kom út þá sá mér þúst að núta jöklinu og það var nú heldur betur fagnað því sko því að við vorum allir eina alveg vissir í að þarna væri vélin. Og þá var það bara að byrja að grafa strax og hún var í mjög góðu ástandi. Þau komast flugmennirnir inn gluggann fljótlega, það var stutt niður á hann og inn í hana og þeir voru að segja það sem vélamennirnir að hún var í fínustu lagi eins og hún var bara inn í húsi alltaf tíman. Svo var bara að fara að ýta frá henni að framann, alveg, hreinsa, alveg niður til hjól og þetta var ekki gríðarlega mikið magn sem var. Og svo fórum við bara smátt og smátt inn á hana. Og þetta gett alveg mjög vel fyrir sig og svo bara eitthvað við þetta það snjóaði svo mikið að fylltist allt sem við erum búin að gera. Og það fór allt saman á kaf, allt sem við erum búin að moka. Það var slétt bara yfir. Leiðangursmenn þurftu því að moka flugvélina upp í annað sinn undan 7 metrum af snjó. Síðan dróðu þeir flugvélina alla leið suður eftir Bárðarbungu í átt að Skaftárjökli, yfir Síðujökul og Hverfisfljót og staðnæmdust ekki fyrir á söndónum austur af fjallinu Blæng. Þaðan var henni svo flogið alla leið til Reykjavíkur. Sannleikurinn var sá að vélin var ekki heilsu þegar hún kemur úr jöklinn. Það voru bognir í henni, boginn í henni, það er kallað mainspar, það er að segja aðal burðarbitin sem liggur á milli vængja í gegnum vélina. Þetta var bogið undan farginu í jöklinn. Þetta var mönnum ekki ljóst þegar þeir voru á flugunni frá jöklinum og hingað. Hún gat flogið þáttur þetta og hún flög svona út til Bretlands. Með þessari ótrúlegu björgun höfðu leiðangursmenn unnið einstætt afrek sem lengi verður í minnum haft.
Nú þá voru tekna myndir þarna þegar flugurinn var þessu gulu og brúnu litum var að lenda og morgunin eftir á skrifstofunni minni niður í Lækjargötu þá kemur til mig fulltrúi frá ameríska sendiráðinu og spurði hvort ég myndir af þessu. Ég segi já, hvað ætla að gera myndir? Jú, þá langaði til þess að senda myndir af vélinni þegar hann að lenda til sveitarinnar þar sem vélinn kom frá upprunalega vestanhafs til að sýna þeim eins og ég noti orð mannsins sýna hvað Íslendinga gátu sem þeim Ameríkonum tókst ekki að gera að bjarga vélinni. Hann fikk myndir. En þá eru þau komin af jöklinum öðru sinni, áhöfn Geysis TF-RFC og þessi einstaka lífsreynslu saga á enda. Í minningu látinna félaga úr áhöfn Geysis, björgunarleiðangursmanna sem flestir eru gengnir og allra þeirra fjölmörgu sem komu að þessum örlagaríku atburðum kveðjast þau að sinni, þakklátt þeim og forsjóninni.